Ready 2 knalpot RI King standar bedel. Ini bahan original sama bahan CKD. Yang bahan CKD ini pesanan dari luar negeri. Ini ke Timor Leste. Pesanan dari Mas Orlen. Pesan full set leher. Ini cincin berat sama perpaknya. Request yang suara protok kedot. Untuk spek porting overseas 50. Terus yang ini, yang perutan saja, bahan original Yamaha. Ini request yang garing ngebas, sana dari Mas Arifin di Kebayoran, Jakarta. Monggo yang minat knalpot RI King standar bedel bisa dipesan lewat ya. Terima kasih.